Ağzımı açıp kapatırken eklemimden ses geliyor. Neden? İlk sebep makrotravma. Baş ve boyun bölgesine aldığınız bir travma sonrasında ekleminizden ses geliyor olabilir. İkinci sebep mikrotravma. Mikrotravmayı çok genel anlamıyla iki başlık altında toplamak gerekirse öncelikle diş sıkma ve gıcırdatma. Diş sıkmanın çok düzenli ve yıllar boyu süren etkisi sonrasında eklem yüzeyinde bozulmalar görmek mümkün. İkinci olaraksa alt çene ve üst çenenin kapanış ilişkisinde bir stabilite olmaması ve oklüzyon problemleri de eklemin bu durumdan olumsuz etkilenmesine sebep olur. Eklem içi yapılar, örneğin ligaman, disk, kemik ve kas yapılarının morfolojilerinde bazı bozukluklar olduğunda bu durumu da ekleminizden ses gelmesi olarak deneyimlemeniz mümkün. Çene ekleminiz içerisindeki yapıların iltihabik durumları, örneğin sinovit, kapsülit, artrit, bunlar gibi iltihapsal eklem problemleri de ağzınızı açıp kapatırken hem ağrı hem de ses duyuyor olmanızın sebepleri olabilir.